Bapa nande turang senina, mari sipesikap dirita maka sibenaken kebaktin pekan penatalayanen i bas berngi si peempatken i bas berngi sendah. Kata penaruh ku bas kebaktinta. Pujin si meganjangna sisehken man Tuhan, erkiteken iberena denga kesempaten man banta guna nerusken pekan kebaktin penatalayanta wari si peempatken enda. Arah kebaktinta enda ibabai kita guna ngidah kinata kegeluhen pelayanta dingen arah si e sitata sipekena mulihi persadanta selaku aron Dibata i doni enda. Arah temata sitatang-tatangen selaku aron Dibata, kita ijemba guna mpeteguhi kiniersadanta, subuk sapih-sapih kita serayan raduken pe ras perpulungen, gelah alu bage terpuji gelar Dibata. Mari dage sipesikap pusuh ras perukurenta guna reh ersembah man Tuhan arah puji-pujin ras pertotonta. Janah sipindo Kesah Tuhan erkuasa i bas kegeluhenta, seh maka tangkas sura-sura Dibata man banta sekalak-sekalak. Guna menaken kebaktinta, mari sipenangkih pertotonta man Dibata. Ertoto kita. O Jahwe Dibata Bapa kami si ni Surga, kataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas penemani Tuhan i bas kami ndalanken kegeluhen kami, mulai pagi-pagi nari seh i bas berngi sendah. Tergejap man kami Tuhan, i bas perkuah ateNdu banci dalanken kami. Janah i bas berngi sendah ate kami benaken kami kebaktin kami, kebaktin pekan penatalayanen wari si peempatken. Tuhan si masu-masu kami kerina, terlebih kami si mbuat bagin si ertugas i bas berngi sendah, Tuhan si masu-masu kami kerina, maka banci dalanken kami kerina erdalan alu mehuli. Janah la ngadi-ngadi pe ertoto kami man kemahen Tuhan si nehken kebenaran firman Tuhan, pertua kami Bapa Ian Surbakti. Tuhan si masu-masu kerina persikapenna, maka arah kai si isehken pertua kami enda tuhu-tuhu ruhna i bas Kam nari. Jadi gelemen kami i bas kami ndalanken kegeluhen kami bas wari-wari kelebenda. Tuhan ambil alih kerina pertua kami enda, maka kerina banci erdalan alu mehuli. Terlebih pe ertoto kami man pertua kami si jadi liturgos i bas berngi sendah. Tuhan si masu-masu kerina persikapenna, maka kerina pe banci erdalan alu mehuli. Terlebih Bapa kami ni Surga, kerina kami si mbuat bagin pe terpengendes ernalem man baNdu saja, la lit gegeh bas kami selain i bas penatang-natang Tuhan saja. Terlebih Bapa kami ni Surga, jaringan si pake kami, si lakoken kami ka secara live streaming, Tuhan si masu-masu kerina maka banci erdalan alu mehuli. Janah kami kerina si pe si jenda si ikut ambil bagian i bas kebaktin enda, Tuhan si masu-masu, bage pe kekelengen kami si lakokenna secara live streaming i rumah masing-masing, Tuhan si masu-masu, maka ia pe malem atena erbatan Kam saja. I bas kami ngelakoken kebaktin kami enda, erpengendes kami man Tuhan lingkungen kami enda, i bas keberadaan kami la ia terganggu, tapi ia pe dat pasu-pasu i bas Tuhan nari saja. Enda me pengarapen kami Tuhan, enda me toto sembah kami. Ampunindu kami kerina i bas hal lepak si ban kami, gelah metunggung kami ngalo pasu-pasu si reh i bas Kam nari saja. Reh kami ku Kam, erkelangken Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Perpulungen asa banci naro ras kita kerina tulis. Mari sipuji Dibata i bas Kitab Ende-enden nomor 244, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mada gereja, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kita, perkuah ate Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, Invocatio. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken kekeleng ate ras ndalanken si mehuli. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu rende kita i bas Kitab Ende-enden 254 ayat 1 ras 2, ipandu song leader ras organista. Perpulungen banci kundul. Bengket kita ku bas responsoria, sinin kari bas bukunta kerna bagin-baginta kerinana. Pendilo guna nggeluh sitatang-tatangen selaku aron Dibata. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagalah maka ola kebebasanndu e jadi alasen si erbanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten. Sabap kerina undang-undang ipesada i bas sada pedah, e me, kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu. Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, si karaten dingen si atahen kam, metengetlah, adi la kam metenget nandangi kernep me persadanndu e. Amin. Amin. Sipuji ka Tuhan alu ras radu rende kita i bas Kitab Ende-enden 281, ayat 1 ras si peteluken, ibabai song leader ras organista. Bengket kita ku bas kinata kegeluhen selaku aron Dibata, enda pe silakoken secara responsoria, siperdiateken baginta masing-masing. Tuhan enggo ndilo kita jadi aronNa guna ngelai i bas doni enda. Megati iakap kami aron Dibata e serayan ras pengurus ngenca, seh maka kurang kami muat bagin i bas pelayanen. La iakap kami e jadi tanggung jabap kami. Tuhan enggo ndilo kita jadi aronNa guna ngelai i bas doni enda. Ieteh kami nge maka kami enggo idilo secara khusus selaku aron Dibata, tapi megati kurang denga teridah ketutusen kami ndalankenca. Bage pe selaku aron megati kurang kinirsadan sapih-sapih kami. O Tuhan, alemi min kami. Si pindo pengalemi ras pergegeh i bas Dibata nari, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 76 ayat 3 ras si pelimaken. Perpulungen tedis. Nina Dibata man kerina aronNa, "Ola kam mbiar, ola aru atendu, sabap Aku Tuhan Dibatandu, tetap nge ras kam ku ja pe kam lawes." Simputi si rende kita i bas Kitab Ende-enden 102 ayat 1 ras si peempatken. Perpulungen kundul. Ngoge Kata Dibata si pemena, enda ibabai tuan rumah, bagi si ngaturken ku lebe kam. 1 Korinti 12 ayat 4 seh 11. Nina Tuhan bagenda, "Erbage-bage pemere Kesah, tapi sada nge Kesah si merekenca. Erbage-bage dahin guna mereken penampat, tapi sada nge Tuhan si mada dahin e. Erbage-bage dahin si man dahin, tapi sada nge Dibata si mada dahin e. E me si mereken kengasupen man kerina kalak guna ndahiken dahinna si khusus. Guna kerinana nge maka man banta sekalak-sekalak ibereken pemere si ncidahken maka Kesah erdahin kap. Kesah e mereken man sekalak jelma sada berita si mbagas pengertinna, sedangken man kalak si deban Kesah si sada e ka mereken berita si dem alu pemeteh. Kesah e ka nge si mereken kiniteken man kalak si deban, janah man kalak si deban ka pemere si khusus guna pepalem kalak si penakiten. Man kalak si deban ibereken Kesah e kengasupen guna ngelakoken perbahanen si ngelebihi kuasa manusia. Man si debanna ernubuat, janah man si deban Kerina iberekenNa kengasupen guna meteh, ntah kin sada-sada pemere i bas Kesah Si Badia nari, ntah lang. Man kalak si deban iberekenNa kengasupen ngerana i bas erbage-bage cakap, janah man si debanna ka iberekenNa kengasupen guna nuriken antusen cakap Kesah e. Tapi kerina si enda Kesah si sada e nge ndahikenca kerinana. Man sekalak-sekalak iberekenNa pemere si pelain-lain rikutken sura-sura Kesah e. Bujur man bandu tuan rumah si ngogeken firman si pemena i bas kebaktin si peempatken penatalayanenta enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, sope denga si dengkehken Kata Dibata si jadi bahan khotbah i bas wari enda, mari ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, Bapa si isembah ras ipuji kami Kam erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, seh paksana kami erlajar kerna KataNdu Tuhan i bas pekan penatalayanen kami berngi peempatken i bas wari si sendah. Si ibuat i bas Keluaren 17 ayat 8 seh 13, alu tema Sitatang-tatangen selaku Aron Dibata. Erpengendes kami man Tuhan, rehlah Kam Kesah Si Badia nampati kami kerina, terlebih pakeken anakNdu si nehken kebenaren firmanNdu, i bas kerina kekurangen dingen ketidaklayakenna nehken pemberitaan enda, Tuhan campur tangan, ambil alih kerina kai si enggo isikapken, gelah tuhu-tuhu sura-sura Tuhan banci peseh kami mehuli bagi si ngena ateNdu. Man kami pe kerina Tuhan, bahanlah pusuh peraten kami jadi taneh si mehumur, gelah tuhu-tuhu kataNdu isuanken mehuli turah i bas paksana banci meramis buahna guna kemulian gelar Tuhan, guna dame sejahtera sukacita i tengah-tengah kami. Bujur Bapa, reh Kam ku tengah-tengah kami, ajari pimpin kami, ambil alih kebaktin kami enda, gelah tuhu-tuhu gelar Tuhan ipermuliaken kami. Reh kami ertoto man baNdu, erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, si jadi bahan khotbah i bas wari enda, berngi enda, e mekap ibuat i bas Keluaren 17 ayat 8 seh 13. Keluaren 17 ayat 8 seh 13, bagenda nina, Perang ras bangsa Amalek. Reh me bangsa Amalek merang bangsa Israel i Rapidim. Nina Musa man Josua, "Pilih piga-piga kalak dilaki guna erperang pagi ngelawan bangsa Amalek. Aku pagi tedis i datas uruk njemak ciken si isuruh Dibata kubaba." Ilakoken Josua bagi si iperentahken Musa man bana. E maka lawes ia ndarat erperang ngelawan bangsa Amalek, sedangken Musa, Harun ras Hur lawes ku datas uruk. Adi iangkat Musa tanna ku datas, menang bangsa Israel, tapi adi ipesusurna tanna, bangsa Amalek mulai ka menang. Kenca enggo latih iakap Musa natang tanna, ibaba Harun ras Hur batu man ingan Musa kundul. Ia duana tedis arah kawes ras kemuhenna ngangkat tan Musa. Bage me ibahanna terus ngadi-ngadi ben. Alu bage, kerina kal italoken Josua bangsa Amalek. Ya, endam si jadi bahan khotbahta i bas wari enda. Salam mejuah-juah man banta. Banci ka kita pulung i bas paksa enda, i tengah-tengah runggunta, guna ngikuti Pekan Penatalayanen berngi si peempatken enda. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, si jadi temanta bas wari enda, e me kap sitatang-tatangen selaku aron Dibata. Ya, jadi, tentuna tema enda ibahan labo bage-bage saja, tapi gerejanta ngukurken sada tujun i bas tema si nibahan i bas berngi peempatken enda. Si pemena adi siidah makana, paling lang adi sinin i bas Keluaran 17 ayat 13, makana je ituriken, i bas Keluaran 17 ayat 13, alu bage keri kal italuken Josua bangsa Amalek. Jadi, lit tujuanna e me kap naluken bangsa Amalek. Jadi, mereken sada kemenangen, mereken sada keberhasilen i bas kai si nisuraken Tuhan i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel tupung e. Bage pe seh ka man banta i bas sada-sada tugas fungsi man banta, sue ras temanta ndai, makana situhuna lit sada tujuan misi, e me kap keberhasilen si rencanaken Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta, mungkin i bas kepanitiaan ras si debanna. Si peduaken paling lang, makana i bas keberhasilen e, ula min sianggap keberhasilen perorangan. Tapi keberhasilen e adalah merupakan sada keberhasilen ras-ras. E makana i bas sada tugas-tugas kepanitiaan umpamana, keberhasilen i bas tugas si niendesken man banta, man kerina panitia, keberhasilen e labo hanya keberhasilen ketua, tapi keberhasilen e me kap keberhasilen ras-ras kerina, walau pe bage kata ndai, lit seksi-seksi ras si debanna. Jadi em si bergerak menjadi aron Tuhan guna banci menunjang keberhasilen tugas-tugas si endesken Dibata man banta. E makana, i bas keberhasilen e seharusna min kerina kita ermeriah ukur, si muat bagin. Jadi la lit si jungut-jungut. Yah, sadah kurang bagenda, sadah kurang bagenda. Jadi, e me kap kami si menjadi tujun man banta i bas berngi enda, sehubungen ras temanta, gelah alu bage tuhu-tuhu adi sibandingken i bas katakanlah, tugas-tugas kepanitiaan, megati memang bage kata ndai lit rasa kuatir man banta, bage. Tapi bage kata ndai, adina kerjasamanta bagus, sura-sura Tuhan, labo kita si ndahiken dahin e mahanca banci berhasil, tapi rancangen Tuhan si mbahanca makana dahin si endesken man banta pe banci berhasil. Alu kita nggit ndahiken dahin e ras bertanggung jawab kita kerina. Em sura-sura Tuhan. Lang adina ukuri, kami baru denga jadi panitia Natal. La kan dekahsa, pekisar 2 bulan, Bojong Menteng sada jadi panitia kerja rani. Memang lit kang timbul kekuatiran. Gua ndarami danana ya, cuma 2 bulan, bage kata ndai lenga ka kebutuhan anak sekolah. Tapi bage kata ndai, manakala kita mau ndahiken dahin e, keberhasilan itu labo i bas kengasupenta ndahiken dahin e. Tapi uga kita tutus taat man Dibata, muat bagin kita i bas ndahiken dahin e, situhuna Dibata enggo merancangken keberhasilen e, manakala kita nggit ndahikenca kerina. Jadi, keberhasilen e perlu sipegang bahwasana bukan kita erbanca banci berhasil, tapi tugas si endesken Tuhan man banta, tek Ia man banta, makana tugas kepanitiaan si mereken Tuhan, katakanlah bage pe ras program-programta ras si debanna kerina, tuhu-tuhu banci jadi berhasil. Bage, enggo irancangken Tuhan pasti akan berhasil. Tinggal lagi uga kita nggit muat bagin i bas dahin-dahin e. Jadi, adi sinin ndai i bas bahan khotbahta, i bas Keluaran 17 ndai, ayat 8 seh 13, adi sipetaken ia, maka lit je piga-piga kelompok. Jadi si pemena, e me kap musuh. Ise musuhna? E me kap bangsa Amalek si reh nerang bangsa Israel i Rapidim. Enda menjadi target, enda menjadi sasaran. Jadi, i bas tugas-tugas kepanitiaan pe enda musti jelas. Kai target-target, kai si bakal icapai kita untuk sada misi, sada tugas kepanitiaan, bage pe dahin-dahin si deban si endesken runggun man banta. Jadi, adi jenda, jelas ikatakenna bahwasana musuh si man lawanenken, musuh si man talunken, e maka bangsa Amalek. Bangsa Amalek enda adalah suatu bangsa si memang biasa erperang. Adi sinin sejarahna, makana, tupung e bangsa Israel si ipimpin oleh Musa, ia bekisar 2 bulan setengah, lebih seminggu, ndarat i bas Mesir nari. Ia sangana dalam perjalanan menuju ku Gunung Sinai. Adi nin catatan Alkitab, makana kalak enda seh ku bas Gunung Sinai, i ja je nusurna 10 pedah Dibata, e maka tanggal 1 bulan peteluken kalak enda ndarat i Mesir nari. Jadi, bekisar 2 bulan setengah lebih 1 minggu. Bage me gelana kira-kira kalak enda seh i bas Rapidim. Ras pe adi sinin je, makana bangsa Israel bukan bangsa si mempunyai tentara yang hebat. Karena kalak enda adalah budak, tidak dipersiapkan untuk berperang. Ya. Jadi, jem kari siidah uga kuasa Tuhan merancangken kemenangan man kalak enda, manakala nggit ia ersada ukur igejapkenna, bagi kata ndai, ras-ras ia nggit ndahiken dahin si irancangken Tuhan. Si peduaken, e mekap Josua ras piga-piga kalak dilaki si ipersiapken untuk erperang ngelawan bangsa Amalek. Ayat 9. Em kelompok si peduaken. Kelompok si peteluken, e mekap Musa, tongkat Musa, Harun ras Hur si ipersiapken tedis i datas uruk, i bas ayat 9 ras ayat 10, i bas bahan khotbahta ndai. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, adi sinin paktana bas lapangen, me bage, adi sinin i bas ayat 11, je katakenna, adi iangkat Musa tanna ku datas, menang bangsa Israel, tapi adi pesusurna tanna, bangsa Amalek mulai ka menang. Jadi keberhasilan itu, bagi kata ndai, tidak dengan gagahnya Josua ras teman-temanna ngelawan kalak Israel. Tapi bergantung berkat daripada Tuhan, bergantung pasu-pasu Tuhan, bergantung campur tangan Tuhan nandangi Josua ras teman-temanna. Langkai me akapndu hubungenna tanna ku datas ras kemenangen. Angkatna tongkatna, banci ia menang. Nusur ka tongkatna, enggo ka mulai bangsa Amalek menang. Em pakta bas lapangan si nihadapi kalak enda. Jadi, kai deba masalahna si nihadapina? Adi sinin i bas ayat 12a katakenna, kenca enggo latih iakap Musa natang tanna, enggo ka mulai kalak ndai talu. Jadi biasana gagah awal-awalna Musa njemak tongkatna ngangkatsa, dungna ada kecapaian, ada sada keletihan bas Musa. Jadi, em si bahan teman-temanna si ras ia ndai, e maka Harun ras Hur, kai si lakokenna? E makana ibaba Harun ras Hur batu man ingan Musa kundul, ia duana tedis arah kawes ras kemuhenna, ngangkat tan Musa, bage me ibahanna terus ngadi-ngadi ben. E makana Alkitab mencatat mereken kemenangen man kalak enda. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, adi siidah tentuna bagi kata ndai seolah-olah gampang, sederhana kal enda. Tapi situhuna musti lit sada dasar palas si megegeh man kerina kelompok enda ndai, makana banci ia menang. Bagi kita mbangun rumah, musti megegeh pondasina, musti kuat pondasina, maka tuhu-tuhu banci rumah e bertahan i bas derpaan, bage pe i bas masalah-masalah, mungkin banjir, angin puting beliung, ras si debanna si man hadapen i bas sada-sada rumah. E maka iandingken bas Alkitab, uga sekalak mbangun rumah i datas batu, ras sekalak mbangun rumah i datas pasir. Jadi, musti mempunyai dasar kuat. E maka man banta pe kerina turang ras senina, i bas tugas-tugas kepanitiaan si endesken man banta, musti tangkas, musti kuat, musti megegeh lebe dasarna man banta kerina si muat bagin. Lang banci saja bagenda. Katakanlah, adi musuh, ia sudah, pasti sudah mempersiapkan, karena dia biasa berperang. Dia tahu ngukur kekuatan bangsa Israel tupung e. E maka persiapkenna kerina senjatana. Adi kalak enda me labo lit persiapenna, adi jenahna berangkat nge kapndu i Mesir nari. Jadi, bagi Josua ras piga-piga temanna si isuruh Musa erperang, banci saja katakenna, "Kam kai kin nindu lang? Adi aku suruhndu erperang, kami suruhndu kami kerina erperang, ngasamken kesah. Sementara kam kiam ku datas uruk, ma cari selamat atendu." E masalah si bakal nihadapi manakala bagi kata ndai la jelas dasar i bas ndahiken tugas e. Manakala tidak jelas, tidak kokoh dasarna i bas ndahiken, i bas sada-sada kepanitiaan umpamana i tengah-tengah runggunta. Kai ka hubungenna adi tongkat ras kemenangen? Me banci ka bage. E makana, man banta pe kerina turang ras senina, i bas tugas-tugas kepanitiaan, makana musti jelas dasarna megegeh man banta. Adi siperhateken kami, lit denga kang idah kami piga-piga kita si katakanlah tercatat gelarta i bas kepanitiaan, i bas tugas-tugas si endesken runggun, la kau pernah reh rapat, seh dung kari tugas kepanitiaan e, enggo ka dung bage saja. Kena kai? Kerna palasna kurang megegeh bas kita kerina. E makana i bas berngi enda kita iajuk guna mpegegehi palas kita i bas ndahiken dahin i tengah-tengah sada tugas bagi kai si ilakoken bangsa Israel i bas paksana. Kai kin situhuna dasarna, palasna i bas bangsa Israel, i bas ia ndahiken dahinna erperang guna ngelawan bangsa Amalek? Sitangkap kami, e maka bagi kai ndai siogeken temanta tuan rumah, e maka kami jadi palas si megegeh. 1 Korintus 12 ayat 4 seh 11. Pemere Kesah Si Badia. Ayat 4 katakenna, "Erbage-bage pemere kesah, tapi sada nge Kesah si merekenca. Erbage-bage dahin guna mereken penampat, tapi sada nge Tuhan si mada dahin e." Iogen kami kerina lengkap, kerna enda merupakan dasar pondasi man bangsa enda, tek kami maka enda pe ipeseh kami man banta kerina sebagai dasar pondasi man banta, manakala kita gelarta tercatat i bas sada-sada kepanitiaan i bas aron Dibata si bakal si emban kita. Erbage-bage dahin si man dahin, tapi sada nge Dibata si mada dahin e. E me si mereken kengasupen man kerina kalak guna ndahiken dahinna si khusus. Guna kerinana nge maka man banta sekalak-sekalak ibereken pemere si ncidahken maka Kesah erdahin kap. Kesah e mereken man sekalak jelma sada berita si mbages pengertinna, sedangken man kalak si deban Kesah si sada e ka mereken berita si dem alu pemeteh. Kesah e ka nge si mereken kiniteken man kalak si deban, janah man kalak si deban ka pemere si khusus guna pepalem kalak si penakiten. Man kalak si deban ibereken Kesah e kengasupen guna ngelakoken perbahanen si ngelebihi kuasa manusia, man si debanna ernubuat, janah man si debanna iberekenna kengasupen guna meteh ntah kin sada-sada pemere i bas Kesah Si Badia nari ntah lang. Man kalak si deban iberekenna kengasupen ngerana i bas erbage-bage cakap, janah man si debanna ka iberekenna kengasupen guna nuriken antusen cakap e. Tapi kerina si enda, Kesah si sada e nge ndahikenca kerinana. Man sekalak-sekalak iberekenna pemere pelain-lain rikutken sura-sura Kesah e. Jadi adi sipersada firman Tuhan enda ndai, 1 Korintus 12 ayat 4 seh 11 enda ndai, intina bahwasana i bas ndahiken dahin e, i bas ndahiken tugas si niendesken man sada-sada kepanitiaan, bage pe man kalak enda, e mekap Dibata si ngendeskenca. E makana, walau pe berbeda-beda tugas fungsinta i bas sada-sada kepanitiaan atau i bas sada-sada misi, i bas sada-sada tugas aron si niaturken gerejanta man banta, situhuna makana i bas keberbedaan e pe Dibata campur tangan, nampati kita sesuai ras kemampunta bagian masing-masing. E maka lit sebagai ketua, lit sebagai bendahara, lit sebagai sekretaris, lit sebagai seksi-seksi, lit sebagai koordinator. Tapi Dibata ngendesken dahin e kerina man bana. E makana bagi si nin kalak Israel ndai, la lit dia, gua gelarna, jungut-jungut i bas ngadapi masalah, tantangen i bas bangsa Amalek nari. Musa pe semangat ia, tek ia bahwasana Dibata masu-masu ia, walau pe arah tongkat si niangkatna. Kerna em tugas fungsi si arus ilakokenna, taat ia ngikutisa. Bage pe man Josua ras teman-temanna gia ia ngasamken kesah, tek ia e kerina guna kemulian Tuhan. I bas pasu-pasu, i bas penjagai Dibata, makana banci ia kerina selamat i bas pengkelini, i bas pengkawali Tuhan. La ianggapna, gua gelarna, erdandanken jelas dasarna man bana, bahwasana tugas e endesken Dibata man bana. Adi Tuhan merancangkenca, rancangan Tuhan tidak akan pernah gagal i bas kerinana. E makana tek ia i bas kerina perbeben si lit, ngasup ia ngalakenca. Dandanken kekuaten si nibereken Tuhan. Bagi kai biasana kataken bas Pilipi. Jadi, bage me akap kami man banta senina ras turang i bas kekelengen Tuhan. Makana man banta pe gelah reh majuna runggunta enda, reh berhasilna tugas-tugas kepanitiaan, bage pe ras keberhasilna tugas-tugas atau program-program si enggo iprogramken tengah-tengah runggunta, mari sipegegehi dasarna. Mari sibangun dasarna si megegeh. Bahwasana dahin e si endesken man banta, e me kap penuruhen Tuhan. Ras percayalah, teklah, makana keberhasilen e pasti ibereken Tuhan man banta. Labo arah gegeh kekuaten si lit i bas kita, labo arah keahlian si lit i bas kita. Bagi bangsa Israel ndai, kemenangen kalak enda hanya karena berdasarkan tongkat. Musa ngangkat tongkatna, menang ia. Makana Alkitab mencatat bahwasana seh karaben angkat kalak enda tan Musa, makana keri kalak Rapidim ndai ikernepken Josua ras teman-temanna. Nggak ada logikanya. Seseorang yang tidak terlatih di dalam peperangan bisa memenangkan peperangan dengan orang yang sudah terlatih di dalam berperang. Ras kalak enda reh nerang, tentuna persiapanna pasti lebih bagus daripada si bertahan. Ras posisi kalak enda pe adi senini ya, bagi kata ndai, teridah pe labo ka bo terlalu kompak ia kerina bangsa Israel. Adi senini pe sebelumna uga kalak enda berjuang, katakanlah i bas ayat-ayat sebelumna, uga kalak Israel enda berjuang i bas ia muas. Seh Musa mepekken tongkatna ku batu, e maka ndarat lau, e maka je kalak enda minem. Ras pe uga kalak enda berjuang bagi kata ndai, kerna panganna, seh Tuhan pesusur manna, bage pe ras leto man pangan kalak enda kerina. Melala jungut-jungut je bas bangsa Israel. Tapi senina ras turang bagi kata ndai, di dalam aron Tuhan, ersada arihna. La ia si panjang punjuten. Tapi tuhu-tuhu igejapkenna, e me kap kerina tugas Dibata si endeskenna man bana masing-masing sesuai ras kemampuan keahlian bagi pemere kesah Dibata man banta sekalak-sekalak i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi sebagai kesimpulan i bas berngi enda, si pemena e me kap erbage-bage pemere kesah man banta kerina, 1 Korintus 12 ayat 4. I bas sada tugas-tugas atau pe bagi kata ndai berhubung ras kepanitiaan mungkin, labo banci seri kerina tugasta. Ya. Tentuna lit pelain-lain. Seksi konsumsi ia ngurusi konsumsi. Seksi penerima tamu ia mempersiapkan tamu i bas paksana. Masa kerjana pe mungkin labo ka bo seri. Bage pe seksi dekorasi mungkin ia lebih ka, lebe erdahin asangken si debanna. Ape ka seksi dana. Labo banci seksi dana komplain man seksi konsumsi. Dahiken min dahinku enda, bage kata ndai, aku enggo awal-awal nari erdahin pepulung dananta, sementara kam langa erdahin, bage ia. Tapi marilah i bas kerina kita si muat bagin, si endesken tugas fungsinta masing-masing, situtusi alu kai tupoksinta masing-masing. Adi sidah ka bage kata ndai, kerna kita adalah Aron, adi sidah ka lit man sampaten temanta, kita langa ka lit dahinta, melo ka masalah adi sisampati ka temanta. Bage ia. Si peduaken, e mekap sigejapken bahwasana sada nge Tuhan si mada dahin e. Walau pe sidahiken sebagai seksi, katakanlah bage kata ndai, konsumsi, temanta jadi ketua, tapi kerina dahin e Tuhan nge merekenca. Adi Tuhan merekenca, mari sigumuli, situtusi ndahikenca, kerna enggo pasti lit keberhasilen si enggo ipersiapken Tuhan. Lit kengasupen si ibereken Tuhan man banta. Bage. Jadi, si peteluken si perlu sipersiapken, e mekap uga kita taat patuh nandangi kai si iendesken man banta. Kami pe, katakanlah, bas panitia Natal umpamana, biasana jadi seksi ibadah. Bage. Melo ka mungkin bage kata ndai, "Aku min seksi penerima tamu," ningen ka. Tentuna teman-temanta ngidah kai ka si pas man banta, me bage. Jadi, ula ka kita komplain. Bage. Mari sidahiken tugasta, kerna bage kata ndai, perlu ketaatan kepatuhen man banta kerina, kerna sigejapken dahin si ibereken e man banta, si iendesken man banta, e mekap Dibata si mempersiapkenca. E maka nandangi penutup kita bagi kai ndai si pesehken i bas invokasionta, maka nina, "Marilah kita sisampat-sampaten gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli." Saling bertolong-tolonganlah kita. Karena bagi kata ndai, sebagai tugas pokok man banta, e mekap gelah banci kerina tugas si iendesken man banta, katakanlah bagi kata kami ndai kepanitiaan si iendesken man banta, banci berhasil. Tentuna bagi kata ndai, musti lit kita saling sisampat-sampaten sada ras si debanna. Tanpa sisadari, manakala nggit kita, tergerak hati kita untuk nampati kalak si deban, situhuna enggo Dibata Kesah Si Badia si menggerakken kita. Adi bagi siandingken andu, me pernah cerita bagi kalak si peki kalak lewat, kai gelarna, guru-guru agama, turutna saja je, dungna lewat kalak Samaria si nampati Isa. Ise dage temanndu manusia, nina Tuhan Yesus, me bage. Tentuna si nggit nampati kita. Manakala kita mau melakukan itu tengah-tengah kegeluhenta, setuhuna kita melatih diri kita, gelah banci tumbuh berkembang kekelengen si lit i bas dirinta masing-masing. Karena segala sesuatu dibutuhkan pelatihan-pelatihan si rutin, gelah banci terlatih, ahli kita menggunakanca. Ya, karena Dibata Bapanta e mekap kekelengen, makana seharusna kita pe anak-anakna lit kekelengen e bas kita bage. Uga maka banci, tentuna tidak akan tumbuh berkembang begitu saja, tapi tuhu-tuhu harus kita mulai, harus kita latih diri kita. Ke arah kai dalanna maka tumbuh, adi la kam tek banci si praktekken bage. Cuba belajar kita nampati kalak si deban. Uga maka banci kita nampati kalak si deban, kita akan melatih diri kita untuk, uga gelarna, lebih empati terhadap pergumulan permasalahan kalak si deban. Manakala kita, bagi kata ndai, ringan tangan untuk membantu orang, setuhuna kita akan menumbuhkan kekelengen si lit bas dirinta. Jadi makana adi sinin, kalak si biasana rajin kunjungan, ayona lebih ceria, lebih berseri-seri, lebih bersukacita. Karena ada sukacita bage. Bandingken me engkau si jarang ka ia kunjungan, labo kang lebih kal bage maksudku. Makana mari silatih dirinta. Guna banci bagi kata ndai, bagi invokasionta bas wari sendah, mari kita sisampat-sampaten gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Sebagai penutup renungen bas wari enda, enggo ipersiapken moderamen sada pantun man banta kerina, bacaken kami sebagai penutup. Nina bagenda, "Dalan-dalan ku pergendangen, gawah-gawah ku tiga binanga. Aron Dibata si tatang-tatangen, perpulungen reh majuna." Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, si isembah ras ipuji kami Kam erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus. Meriah ukur kami, Tuhan, sada bagin kataNdu enggo ibanci ipelajari kami bas wari enda. Ajari kami, Bapa, maka tuhu-tuhu igejapken kami sada ras si debanna kami i tengah-tengah runggun kami enda. I bas kerina kapasitas kami, baik sebagai pandita, baik sebagai pertua, baik sebagai diaken, baik sebagai nora, baik sebagai naras, baik sebagai pengurus perpulungen jabu-jabu, baik sebagai pengurus kategorial, bage pe sebagai pengurus i bas kerina kepanitiaan. Makana tuhu-tuhu Kam pengejapken kami bas berngi enda, Tuhan. Makana Kam kap si mereken dahin e man kami. Tuhan enggo mempersiapken keberhasilen i bas kerina dahin si Tuhan bereken man kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Ajari pimpin kami, Tuhan, maka kami sebagai anak-anakNdu banci sebagai anak-anak si taat, patuh nandangi kerina dahin si iendesken Tuhan man kami. Gelah tuhu-tuhu alu bage Bapa, tuhu-tuhu keberhasilen e Tuhan, mehanca kami reh gegehna, terlebih kiniteken kami nandangi Tuhan. Kerna bagi kai pelajaren kami bas wari si sendah, Bapa, tuhu-tuhu campur tangan Tuhan kap mehanca makana bangsa Israel banci menang ngelawan bangsa Amalek. Erpengendes kami man Tuhan, ngataken bujur kami man bandu i bas firman si enggo berekenNdu man kami, jadi pergegeh, jadi tendang i tengah-tengah kegeluhen kami. Reh kami ertoto man bandu, Bapa, erkelang-kelangken AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i duri singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagin, ngeraken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul. Seh paksana kita ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si mpetetap ukurta guna nehken persembahen, Dibata ngasup mereken man bandu kasa kai pemerena alu sampur. Alu bage kerina keperlun guna dirindu, i bas kai pe icukupi, seh maka sampur pe guna banci kam ndahiken dahin-dahin si mehuli si apai pe. Tupung siendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 420, bagin si pemena, si peduaken ras si peteluken. bas persembahenta, man bandu si enggo ertugas, bereken kami waktu ras kesempaten. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas kursi Kinirajan Surga, bujur ras meriah ukur kami, Tuhan, i ja i bas wari si peempatken enda i bas kami ngikuti Pekan Penatalayanen Tuhan i bas gereja kami si telu sada, banci ka enggo dalanken kami alu meriah ukur kami kerina. Bujur pe Tuhan man kami kerina Tuhan, anak Tuhan, si enggo banci pulung i bas wari si sendah, baik kami i bas gereja, bage pe i bas rumah sekalak-sekalak si ngikuti live streaming. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan enggo ndai persembahken kami sada bagin, enda kerina Tuhan ibereken kami alu meriah ukur, si rehna i bas Kam nari Tuhan. E maka pasu-pasu Kam persembahen kami enda kerinana Tuhan, gelah banci erguna guna kemulian Kerajan Tuhan. Bage pe banci Tuhan ipakeken ku belang-belang gerejaNdu Tuhan. Janah alu bage Tuhan, kerina si lit bas kami pe Tuhan, banci kami reh ngasupna mereken si mehulina man baNdu, sebab kerina si lit bas kami rehna i bas Kam nari kap Tuhan. Bage pe ertoto kami Tuhan, i ja kami bas berngi enda Tuhan ipersingeti kami Tuhan, maka kami ngawani perpulungen, ngejapken Tuhan maka kami me sada aron Dibata, i bas ndahiken dahi-dahin Tuhan, terlebih i tengah-tengah gerejaNdu. Tek kami Tuhan, adi kami ersada ukur kerina Tuhan, baik kami bas kategorial pe kerina, pertua diaken pe Tuhan, ras kerina serayan Tuhan pendeta kami pe bas tengah-tengah gereja kami si telu sada khususna, ras kerina Tuhan banci dahiken kami dahin Tuhan, banci pebelangken kerajan Tuhan, banci kami Tuhan dahiken dahin Tuhan alu ermeriah ukur, ersada ukur sada aron Dibata. I ja teh kami Tuhan, bagi Musa, erdahin ia Tuhan si bereken tanggung jawab man bana, banci sampat-sampaten ia, banci sampat-sampaten Tuhan, alu teman-temanna si Hur, bage pe si Harun kerina Tuhan ras Josua. Alu bage kami ka pe banci Tuhan, ngidah enda kerina banci kami ersada arih, maka i bas tengah-tengah gereja kami si telu sada terkhusus, banci Tuhan reh majuna, banci ersada ukur kami kerina, termulia kerajan Tuhan, kami pe ndatken dame sejahtera kerinana. Enda me arapen kami Tuhan i bas wari si empatken ndai ipersingeti kami, maka banci dahiken kami dahin kami kerina guna kemulian Tuhan i bas ndahiken dahin kami. Enda pertoton kami Tuhan, alemindu kami i bas kerina salah lepak kami, gelah kami pe metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Arah Tuhan Yesus Kristus reh kami ngadep man baNdu. Iumputi kami pertoton kami, Tuhan, mindo kami maka Kam tetap si masu-masu kerina ngawani perpulungen, radu ras pe serayan Tuhan, pendeta, pertua diaken, bage pe pengurus-pengurus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, rikut pe pengurus kepanitiaan si lit bas gereja kami, GBKP Runggun si telu sada, Tuhan. Mindo kami maka Kam tetap si masu-masu kami, gelah kami ngasup kerina si tatang-tatangen, guna banci tetap melayani Tuhan i bas kerina aktivitas si lit i bas gerejaNdu, gelah banci kami ngasup ndahiken tritugas gereja, bage pe ngelakoken kerina program-program si enggo ibahan i gereja kami, GBKP Runggun si telu sada, gelah banci erdalin alu mehuli, rikutken pasu-pasu ras perkuah ate Tuhan saja. Bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi turang senina kami si lit i bas paksa sakit paksa enda, i bas pemulihen kesehatenna. Toto kami nandangi kaka kami, Nande Eko Sembiring, bage pe anak kami, Nande Gideon Ginting, Esra Depari, bage pe Aditya Ginting. La terligen matandu, Tuhan, natap kerina orang tua kami, senina turang kami, tah anak-anak kami, si lit i bas sakit bas paksa enda. Endesken kami kerina ku bas tan Tuhan, Kam si masu-masu kerina perawaten-perawaten, pangan inemen, bage pe tambar, kerina Kam si masu-masu, gelah i bas paksana pagi kerina turang senina kami, anak-anak kami enda, ras orang tua kami si lit bas sakit paksa enda, banci ka malem rikutken perkuah ate ras pasu-pasundu. Ertoto pe kami Tuhan, nandangi kerina keluarga, si natang-natang, si ngerawat, turang senina kami, orang tua kami, anak-anak kami enda. Kam tetap si mereken kejuah-juahen, keriahen ukur, gelah tetap ngasup mereken si terbaik man kerina turang senina kami, anak-anak kami, ras orang tua kami si kote daging kulana i paksa enda. Ertoto pe kami nandangi pendidiken anak-anak kami, anak-anak KAKR kami, gelah tetap Kam si masu-masusa, gelah ka banci ilakoken alu mehuli, baik i bas daring ntah pe online, ntah pe tatap muka. Endesken kami kerina ku bas Tuhan, gelah anak-anak kami enda banci ngasup ndalankenca setuju ras peraten Tuhan. Bage pe pendidiken ntah perkuliahen anak-anak kami Permata, rikut pe pendahinna, Kam tetap si masu-masu kerina. Bage pe anak-anak Permata kami si enggo dewasa, enda pe endesken kami kerna teman geluhna, Kam si masu-masusa, gelah pejumpakenndu ia ras atena ngena, gelah i bas paksana pagi banci ka ersada arihna, kai pasu-pasu Tuhan, membentuk sada rumah tangga si mehuli, rikutken pasu-pasundu. Bujur Tuhan, melada denga ate kami pindo kami man bandu, tapi tek kami maka beluhen kap Kam reh asa kami mindo. Kerina enda labo peraten kami, jadi peratenndu tetap jadi. Alamindu Tuhan kami bas kerina salah dosa kami, gelah metunggung kami i adepenndu. Bujur Bapa, erkelangken Yesus Kristus, reh kami ersembah ras ngataken bujur. Amin. Amin. Bujur man bandu kekelengen kami, si enggo mabai pertoton syafaat ras pertoton persembahen. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Sisehken perpadanenta man Tuhan. Kita enggo dat pendilo guna jadi aron Dibata, guna ngelai bagi si enggo ibahanNa. Reh tutusna ate kami ngelai, ipersada kami arih kami sapih-sapih serayan, bage pe perpulungen. Kami pe ikut natang-natang serayan Tuhan ras pengurus kami. Ibaba kami ia i bas pertoton kami, dingen reh nggitna kami muat bagin i bas dahin pelayanen. Terpujilah Dibata si mada gereja dingen si enggo ndilo kita guna jadi aronNa. Amin. Amin. Guna mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, mari sipuji Ia, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 396, bagin si pemena saja. Bagi Tuhan Yesus ngajari ajar-ajarNa ertoto, mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bali ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i durus si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mari sialoken pasu-pasu idur Tuhan nari. Tetaplah geluhken geluhta selaku aron Dibata. Sitatang-tatangenlah kita i bas maba beban geluh enda. Guna jadi gegehta, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Kundul kita. Ya, guna ndungi kebaktinta i bas berngi sendah, sikataken bujur man Dibata arah pertotonta, ertoto kita. O Jawe Dibata Bapa kami si ni Surga, bujur kataken kami man bandu Tuhan, o banci ndungi kami kebaktin kami i bas pekan penatalayanen si wari keempatken enda. Tuhan si masu-masu si ngulakoken kami kerina, terlebih kerna firman Tuhan, banci jadi kelemen kami bas kami ndalanken kegeluhen kami i bas wari-wari kelebe enda. Janah la ngadi-ngadi kami pe tetap erpengendes man Tuhan, Tuhan si mereken gegeh man kami sekalak-sekalak. Maka reh warina reh ngasupna kami ndalanken kegeluhen kami bagi si ngena ate Tuhan saja. Ertoto pe kami kerna pertua kami si enggo nehken kebenaran firman Tuhan, Pertua Bapa Ian Surbakti, Tuhan si masu-masu pelayanan pertua kami enda i bas kesehatan ras pendahinna. Arah pertua kami enda, tek kami Tuhan, ras tangkasna kemulian firman Tuhan, arah kegeluhenna pe teridah tuhu-tuhu arah sebagai anak-anak Dibata. Keluarga pe erpengendes kami tetap man Tuhan i bas ngelai pertua kami enda pe keluarga tetap ngarak-ngaraksa, maka arah keluarga enda pe teridah tuhu-tuhu sebagai anak-anak Dibata. Terlebih pe ertoto kami man pertua kami si enggo nehken liturgi i bas berngi sendah, pertua kami Bapa Brian Ginting. Tuhan si masu-masu pelayanan pertua kami enda, bage pe kesehatan ras pendahin si dalankenna. Tek kami arah pertua kami enda pe reh warina reh tangkasna kebenaran firman Tuhan, ajarindu ia Tuhan, berekendu hikmat pentaren maka banci dalankenna sebagai serayan Tuhan. Keluarga pe tetap kami erpengendes, maka i bas ngarak-ngarak pertua kami enda pe berekenndu gegeh si serta man keluarga, bage pe nora i bas kesehatan desen kami i bas pengarak-ngarak Tuhan saja. Enda pengarapen kami kerna kami kerina si mbuat bagin i bas berngi sendah, tetap kami erpengendes man Tuhan, Tuhan si masu-masu kai si lakoken kami. Terlebih Bapa kami ni Surga, i bas seh paksana kami sirang meli i bas rumahndu si badia enda nari. Bage pe man kekelengen kami si ngikuti kebaktin pekan penatalayanen enda i bas rumahna masing-masing. Tuhan si masu-masu kami kerina. Tuhan si ngarak-ngarak kami kerina i bas perdalan kami maka jumpa kami bas keluarga kami masing-masing. Terlebih Bapa kami Surga, i bas berngi sendah pe reh me ukur PJJ Bomen Sada enggo sikapkenna sek. Tuhan si masu-masu, senaiken enda menjadi gegeh si mbaru man kula pertin kami. Gelah arah gegeh si mbaru enda pe reh ngasupna kami ngataken bujur saja man bandu. Endam kami Tuhan, endam toto sembah kami, ampunidu kami kerina i bas salah epak kami, gelah metunggung kami ngalo pasu-pasu si ringan bas Kam nari saja. Reh kami ku Kam, kelangken Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Mama man banta i bas wari si pagi, sebagai tuan rumah pagi, si nyiapken sek PJJ Bomen 2, si ertugas pengkhotbah Pertua Bapa Resa Depari, liturgi Diaken Bapa Emia Sembiring, janah si penaruh pagi Diaken Bapa Kristiano Tarigan. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur, selamat berngi man banta kerina.